Autrefois, chaque son possédait sa propre signification et avait son importance. Lorsque le marteau du forgeron retentissait sur l'enclume, il chantait « Cogne, cogne, cogne ». Lorsque le rabot du menuisier grinçait sur le bois, il répétait sans cesse « Rappe fort, rappe fort, rappe fort ». Et lorsque les roues d'un moulin tournaient, elles chantaient « Je claque, je tape, je claque, je tape ». Lorsque le meunier était un filou, les roues du moulin demandaient « Qui est là? Qui est là? Qui est là ?» Garde tes sacs, garde tes sacs, garde tes sacs, garde tes sacs. Il t'attrape, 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 Les oiseaux avaient aussi leur propre langage. Et tout le monde les comprenait, tandis qu'aujourd'hui leur chant nous semble seulement gazouillis, jacassement ou sifflement. Dans le meilleur des cas, une musique sans parole. Un jour, les oiseaux décidèrent d'élire leur roi, parce qu'ils ne voulaient plus vivre sans chef. Un petit oiseau, pourtant, refusa cette décision, car librement il vivait et librement il désirait mourir. Il s'agissait du vanneau. Il voltait tout affolé, criait « Oufir, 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 oufir !» Finalement, il décida de vivre à l'écart, s'installa au bord d'un marécage isolé et ne se joignit plus jamais aux autres. Les autres oiseaux, eux, voulurent se réunir avant de prendre leur décision, et un beau matin de mai, ils quittèrent leur forêt et leurs champs pour se rassembler. Il y avait l'aigle et le pinson, le hibou et la caille, l'alouette et le moineau. Bref, tous ceux qui peuplaient la terre et les cieux répondirent à l'appel. Je vous prendrai trop de temps à tous les énumérer. Il y avait même un tout petit oiseau qui n'avait pas encore de nom et qui se mêla discrètement aux autres. La poule arriva en caquetant. Qu'est-ce que c'est? Parce qu'elle n'avait pas bien compris le sens de cette grande réunion. Et le coq répondit: On vote pour qui est le plus haut. L'Assemblée générale décida qu'elle élirait comme roi celui qui volerait le plus haut. Une rainette cachée dans un buisson se mit aussitôt à croasser. Quoi? Ça donnera quoi? Elle était certaine que l'élection ne pouvait apporter que malheur et embêtement. Ça ira, crois-moi, croissa une corneille. Les oiseaux décidèrent qu'ils attendraient l'aube, pour qu'aucun ne puisse contester le résultat du concours. J'aurais sûrement pu voler plus haut, encore, mais la tombée de la nuit m'en a empêché. Lorsque le départ fut donné, tous se précipitèrent vers le ciel. Des nuages de poussière montèrent des champs et des forêts. On entendit un grondement intense, fait de battements d'ailes, de sifflements. On aurait pu croire qu'un gros nuage noir s'élevait à toute vitesse vers le ciel. Les petits oiseaux furent les premiers à ralentir, puis à redescendre vers le sol. Les oiseaux les plus grands résistèrent plus longtemps à la fatigue, mais aucun ne put égaler l'aigle qui montait toujours plus haut. Toujours plus haut et qui aurait presque pu crever les yeux du soleil. Aucun doute, la compétition était terminée. Personne ne parvenait à le suivre. Pourquoi monter plus haut encore, songea-t-il. Il est clair que le roi, c'est moi. Et il redescendit lentement jusqu'au sol, sous les acclamations des autres oiseaux. Bravo, bravo, notre nouveau roi! Aucun n'a pu monter aussi haut que toi! S'écria une petite voix sifflante. Au sommet du ciel, le petit oiseau sans nom voltait. En effet, avant le départ de la course, il s'était caché sur le dos de l'aigle entre ses plumes. Comme il n'éprouvait aucune fatigue, il s'était envolé et avait dépassé le plus haut des nuages. Si, moi je suis. Toi, notre roi, s'écrièrent tous les oiseaux en colère. Tu n'as réussi qu'en trichant, filou. Et sur le champ, l'Assemblée ajouta une nouvelle épreuve à l'élection. Le roi serait celui qui saurait pénétrer le plus profondément sous la terre. Aussitôt,
Il fallait voir l'oie sauter sur l'herbe avec sa large poitrine pour tenter de la percer, ou le coq frappant le sol avec son petit bec. Le canard se foula les deux pattes en sautant dans un large trou. La pauvre bête en sortit avec difficulté et rejoignit en clopinant un lac situé à proximité. Le tout petit oiseau sans nom, lui, trouva un trou de souris. Il s'y engouffra et cria de sa petite voix stridente « Moi je suis ! Moi je suis !» Les autres oiseaux piaillèrent alors encore plus fort qu'auparavant. « Toi, notre roi, tu t'imagines que ta ruse va marcher avec nous ?» Et ils décidèrent de l'emprisonner dans son trou et de l'y laisser mourir de faim. Ils confièrent la garde au hibou, auquel ils ordonnèrent que pour rien au monde, ils ne devaient laisser s'échapper le tricheur s'il tenait, lui, à rester en vie. La nuit tomba. Les oiseaux fatigués commencèrent donc à rentrer chez eux pour y retrouver leurs femmes et leurs petits, puis pour se coucher. Le hibou resta donc seul près du trou, qu'il fixait avec attention de ses yeux énormes. Néanmoins, pour lui aussi, la fatigue venait. « Je peux tout de même fermer un œil, songea-t-il. Je surveillerai le trou avec l'autre. » Il ferma donc un œil et garda soigneusement l'autre ouvert. Le petit oiseau sans nom chercha bien sûr à s'enfuir et sortit sa tête du trou, mais le hibou lui donnait des coups de bec. Le hibou ouvrit l'œil qu'il tenait jusque-là fermé et ferma l'autre, avec l'intention de répéter cette manœuvre toute la nuit. Seulement, en plein milieu de la nuit, fermant l'œil ouvert, il oublia de rouvrir l'autre, et à peine eut-il les deux yeux clos, s'endormit aussitôt. Le petit oiseau sortit doucement la tête, puis s'enfuit. C'est depuis cette aventure que le hibou ne peut plus sortir à la lumière du jour, car les autres oiseaux se jetteraient sur lui pour le punir de sa faute. Il a pris l'habitude de ne vivre que la nuit, et plein de rancune, de chasser les souris qui font de si horribles petits trous. Le petit oiseau, lui aussi, préfère ne plus se montrer. Il a peur d'y laisser des plumes. Il se cache donc et se faufile dans les haies. Parfois, quand il se sent vraiment en sécurité, il crie le plus fort possible. Les autres oiseaux ont pris l'habitude de se moquer de lui dès qu'ils l'entendent. Ils le nomment Roitelet. Mais de tous les volatiles, un semblait heureux que les épreuves n'aient pu désigner un roi, l'Alouette. Car plus que tout, elle aime la liberté. Voilà pourquoi on la voit toujours monter vers le ciel au premier rayon du soleil en chantant « Sexe ».